Da, 21. Kosar 2017. gospodo ljeto. Se nalažemo na Barčarči, znači Baščarči. Tucana Dibek kafa. Ja. Prekrasno. Ovo je džamijata, ta glavnata. No. Interesno. Volim. Opa, ej, gocigara. Evo još jedna džamija. Su raketčine. Кое от бомот кој ќе осмињаме ќе биде у тому. Mi sarà šetamo Baščarči. Evo, sato smo se njima sad kuvati. Na brodu su bila baš su fini i ogromni, kao bio sam. Ja, ne ćeš ti Bosna i Hercegovina. Jadov mi kebapčinje. Mi možemo a ćemo opet. Gdje nađeš? Naravno.